bo kaisa ungko tongo boundary tongo a boundary cross khalme angka ang ani je kendro khlaimani a bisin bumung saune a bisin bisingo busuk tongka terata motha faun nungkha ga terata nimorongno ang nong thani ani je chukmani nong thani yaphana hanoi again chini decision jak o program te kisa sakang khalainan tongmani haipano chino bisi katalno nam thongma rongni bagui nyai bibino bijin bagui sung tesa jora na lai nyai kaham ka khalaiman komu angka bado khana ungi tongkhani bagui phat ke khalangai ma pajaika aun bagui bo nongni thani nakarsano kokroi haipano omonongthang ang ani kuno omahai motive kroi je nongdon theke advantage manani amahai kuno kroi ani bakhau phaikya ang norokno je suktui kaisa chupanan muchungkha angka ang amahai keno babina kha jate kaisa jinis no joto jagan nangnai jat amahai kya angka thinang rogo jodi sujok mangkhang kangke ang tebo norok bai kok salajai nongni thani apurke nongni view naino makhalene nongno tamo nang nongno bum haike nang bahake tubai man abo haike salajai ang thinang rogo jodi sujok mangkhangke ang tebo subanai angka norok ano phandudi pujusarudi omahike khalai thangnani muchungo angka asungling siteng jotono advance Christmas hambai ani yapanyo no yasana hani phaiban bagai hambai jotono khulumbai.